manze, pe mank sa ti zafer ki fer ou tap lalang la, ki fer ou bave? Sa ti zafer la, li apel Kouraz Cha. Kouraz Cha, se plis ki 100 variete zepis dan bann zoli ti sase pou enn tipti pri. Anplis, ar Kouraz Cha, pena gaspiyaz, pena okenn dezord dan ou lakwizinn. Anplas, ou manze revinn tamam! Kouraz Cha, le goût authentique de l'Inde.